Иахьа аԥсадгьыл ахь архынҳәразы арепатриациа ахыбраҿы имҩаԥысит шықәсык аԥхьа араҟа адгылара зырҭаз аԥсуа бызшәа акурсқәа, уи аҩныҵҟала апроект иаанарԥшыз алҵшәақәа. Иахьатәи амш, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҵыԥх ҳнапы аҳаркит иҳамоу аҵара рҵаразыҳәан ацентр иҳамоу «Аӡыхь» зыхьӡу, Кама Кәыҵниаԥҳаи Мрамза Делԥҳа изхагылоу аиқәшаҳаҭра, ибжьаҳҵаз ҵыԥх аиқәшаҳаҭра имҩаԥаҳгаз аусура иацаҳҵаратәы имҩаԥаҳгара азыҳәан аиқәшаҳаҭра инамаданы шықәсык дуӡӡа, шықәсык дуӡӡа, ҵыԥхтәи 23-тәи ашықәс азыҳәан еиҿкааны агәыԥқәа еиҿкаан, са ишыздыруа, ишаҳдыруа, зегьы ишаҳахьаз еиԥш, 20 гәыԥк ыҟан, иара Гәылрыԥшь араион аҿы аҳабла, Гәыӡера аҳаблаҿгьы, нас Аҟәа, абас еиҿкааны, акыр аџьабаа адбалан, ари саҭамыз ашә аартны, бзиала шәаабеит, аԥсшәа шәҳарҵоит ҳәа акәымкәа, иара ишахәҭоу еиԥш аметодика инақәыршәаны, иара ишахәҭоу еиԥш акыр мза иазыҟаҵаны арҵаҩцәа иахәҭоу ашәҟәқәа 100 шәҟәык ҭыжьын, иара аметодика аганахьала иахәҭаз амаругақәа еиҿкааны ирыман, иахьа иӡырааҳгоит, ишәҳарбоит имҩаԥыргаз аус, насгьы уеигәырӷьаратә иҟоуп, зегь зымаазаргьы, аха абра иара иахысыз абри ацентр аҿы абызшәа изҵоз аҿаргьы ҳамоуп, ахәыҷқәа ҳамоуп, уи нас даргьы жәак-ҩажәак ирҳәозар акәхап, азин раҳҭап уи аҩыза аҭагылазаашьа. Еиҭах бзиала шәаабеит, ажәа лысҭар сҭахуп, Кама ишәысҭар сҭахуп, ҳалагап аусура, иҭабуп шәара шәџьабаа азыҳәаны, иацысҵо иҵегьы жәак-ҩажәак, ари хымԥада иара ахаҭа ианарбеит, иахәҭоу усуп, ишахәҭоу, даараӡа азҿлымҳара иаашәырԥшыз азыҳәан еиҭа иҭабуп, ҳара, нас, ишыжәдыруа, ишәасҳәаргьы сҭахуп, аиқәшаҳаҭра ари ашықәс азыҳәан иҳамоуп, ибжьаҳҵеит, уи иҵегьы, нас, уигьы иаартны нас шәалацәажәоит, уи хымԥада, нас ҵыԥх аҵкьыс иара инарҭбааны, Ҭырқәтәылагьы ирбаратәы, аҳәаанырцә иҟоу ҳџьынџьуаа ираҳаратәы, уи зегьы алшара ирҵаратәы алшара аԥҵара ҳаҿуп. Аԥсуа бызшәа акурсқәа аус адырулон арҵара-методикатә центр «Аӡыхь» аколлектив. Арҵара-методикатә центр «Аӡыхь» аиҳабы Кама Кәыҵниаԥҳа абызшәа адырҵаразы имҩаԥыргоз акурсқәа рҿы ашықәс иалагӡаны изыхьӡаз, изхьымӡаз ртәы дырзааҭгылеит. Раԥхьаӡа акәны иркьаҿны сахцәажәар сҭахуп ҵыԥх имҩаԥаҳгаз апроект. Ҵыԥх март мзазы ҳалагеит, уи напы алаҳкит март азы. Ҳапроект хықәкыс иамаз аԥсшәа арҵараҟны ҿыц азнеишьа мҽхакы ҭбаала аларҵәара. Уаанӡа ҳарҵаратә методикатә центр хышықәса аус ауеит еизакны, нас уаанӡа ҩышықәса аԥышәа ҳаман, аха ҳара гәахәара дус, насгьы адгылара дус иҳауз арепатриациа акомитет аҟынтәи еицымҩаԥаҳгаз апроект иҳалнаршеит аҳәаанырцәтәи атренерцәа адгаланы арҵаҩцәа рырҵара амҩаԥгара, еиуеиԥшым арҵаратә материалқәа аус рыдулара. Шәара ара иҟоу зегьы уи азҵаара ибзиаӡаны еилышәкаауеит, ижәдыруеит, уи ус аџьабаа мбаӡакәа, ахарџьгьы ақәымшәакәа, уи аҩыза аус амҩаԥгара шыцәгьоу аҟынтәи, ҳара ҳгәыԥ зегьы, «Аӡыхь» агәыԥ аҟынтәи иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Ари шықәсык иалагӡаны имҩаԥаҳгаз аусура, нас махәҿалагьы аус ҳаузаргьы, шәыдгылара ҳара аҟара ҳаҭнаҵеит, иҭабуп даараӡа. Кама лцәажәараҿы дазааҭгылеит онлайн ала абызшәа акурсқәа имҩаԥырго ртәы. Уи ишылҳәаз ала, имаҷым Аԥсны анҭыҵ инхо зҽалазырхәуа, иара убас иазгәалҭеит агәацԥыҳәара бзиагьы шрымоу, алҵшәақәагьы шыҟоу. Арҵара-методикатә центр арҵаҩы-аметодист Алиона Габниаԥҳа еиҭалҳәеит аус здыруала ахәыҷқәеи дареи русеицурақәа шымҩаԥысуа, аамҭа кьаҿ иалагӡаны ирауз аԥышәа аҟынтә ирбо амҩа. Баша ирҳәаӡом, абызшәа иалымшо акгьы ыҟаӡам, иалзыршо даныҟала ҳәаны. Ҳарҭ аԥсуаа ари маҷк иԥхашьароуп, аха рыҽхәарашәа иалҵуеит, аха абри аамҭа иалагӡаны ҳара иҳалҳаршеит, егьа иуадаҩзаргьы, аамҭа аџьабаа иақәҳарӡзаргьы, ииашоу абызшәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны ахәыҷқәа роума, адуцәа роума иӡырӡаша амҩа азыԥшаара. Иара убри алҵшәагьы ҳнаҭеит. Нас аматериалқәа ртәы ҳҳәозар, ари атәым бызшәақәа зладырӡо ашәҟәқәа ирышьашәалоу иҟаӡоуп, аха ҳара иаҳгәеиҭоуп иара аԥсуацәа акәынҵара, ахәыҷы иоума, аду иоума, аԥсшәа зҵо, иара имилаҭ хдырра аныԥшуа аҟаҵара. Арҵаҩцәа ртәы анаҳҳәа, аиаша азыҳәан, ара ихадароу ҭыԥ ааникылоит иара арҵаҩы. Насгьы арҵаҩцәа зегьы зыхиаӡам иахьа ҿыц лагалақәа рыдкылара. Ирацәаҩын аӷьырак иҳадаҳкылаз арҵаҩцәа рҟынтәи, даара рхыԥхьаӡара маҷуп акурс аҵыхәанӡа инагӡаны иахьа апрактикаҿы зхы иазырхәо. Уи аҽыԥсахрақәа рцәыуадаҩроуп, иаҿыц методика асистема иашьцылахьоу маҷӡак аҽеиҭакра рцәыуадаҩуп. Дара ахәыҷқәа ртәы ҳҳәозар, нас, рдыррақәа, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ирдыруазаргьы, ираҳахьазаргьы, ирцәыуадаҩуп абри аҳәара аартра, убри азыҳәан зынӡа ирмариаӡаны ирызнаҳгоит абызшәа хәмаррала. Уажә сажәа хыркәшо иаазгарц сҭахуп ҿырԥштәык практика аҟынтәи. Уажә ааигәаӡа ацентр аҿы дсызнеит иқәыԥшу ҷкәынак, абас 30-ҟа шықәса зхыҵуа, аԥсшәа иҵарц иҭахын. Иара ҳаиҿцәажәара аҟынтә еилыскааит, иусураҿы абызшәа ахархәара амаӡам иара аҭаацәараҿгьы. Азҵаара сызцәырҵит, нас, изуҭаххеи абас аԥсшәа аҵара иахьа ҳәаны? Сыԥхашьоит, иҳәеит. Абри иаанаго, иахьа, нас, абызшәа аҭагылазаашьа акыр ҳалацәажәахьеит, иаҳдыруеит, уажәы сагәылалаӡом. Иахьа убри аҩыза ацәажәарақәа ыҟоуп, абызшәа иӡуеит, хархәара амаӡам ҳәаны, аха абри иахьа иҟоу акризис, даҽа бызшәак ала иаҳҳәозар, аԥсуа ихдырра рҿыхеит. Абри абызшәа иахьа зҵаараны иаҳзықәгылаӡам иазаҳҭахуи ҳәаны. Егьи ирҳәозаргьы, сара агәра згоит, иара амҩа азыԥшаау абри абызшәа ишмыӡуа, абызшәа ҿиалоит, аԥсуа бызшәа еснагь иҟазаауеит. Аԥсуа дыҟанаҵы, дахьыҟазаалакгьы, дхәыцӡом иара абри абызшәа сҭаххома, исҭахымхома ҳәаны, ицәа ишьа ида иалоуп, илаҽны дыҟоуп. Шьаҿак ауп иҳагу абри арыӷьарахь аргьежьра. Хәмаррала аҵаҩцәа абызшәа рызнагара алҵшәа бзиа аазырԥшуа методиканы дахәаԥшуеит ааӡаҩ-методист Хатуна Квасиа. Сара хаҭала аметодика сазааҭгылоит, избанзар, практика иаҳасаб ала апробациа зызуеит, уи схатәы аинтерес аман, убриаҟара азҵаарақәа анцәырҵ, абри абызшәа аганахьала абас ицәгьоума ахәыҷы изнагара, ахәыҷы акәым, адугьы, схазын азҵаара ықәсыргылеит, абри исоуз аԥышәа апробациа зызуеит ҳәа. Убри ара аинтерес аҭаны снеит, иҭабуп идуӡӡаны ашкол-интернат аҿы убыс срыдыркылеит, ахәыҷқәа анызба, ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ҩ-гәыԥк сымоуп, аиҵбыратәи аиҳабыратәи агәыԥ, ааҩык ракәын аԥхьа аиҵбыратәи агәыԥ аҿыгьы ааҩык ыҟан, аиҳабыратәи агәыԥ аҿыгьы ааҩык. Исымаз аԥышәа инақәыршәаны схы салагеит схы архәара. Убриаҟара аинтерес аҵаҵаны избеит, даҽазныкгьы исҳәоит, зынӡаскгьы абри убыс азҵаара ҳаргылоит, абызшәа ицәгьоуп аҵара, мап. Сара ахәыҷқәа зынӡаскгьы аԥсшәа ззымдыруеи сареи бызшәак ала хаҭала аԥсшәа анрызназга, убыс исазҵааит ахәыҷқәа: шәара аурыс бызшәа шәзымдырӡо шәыззаҳмацәажәои, бызшәак ала изышәҳәо иаҳдыруеит ишеилышәкаауа, шәаргьы шәҳацәажәа ҳансарҳәа, ахәыҷқәа иахьагьы уажәраанӡагьы бызшәак алоуп ҳшеицәажәо, алыҵшәагьы зеиԥшроу, дара хаҭала шәразҵааргьы ауеит, избанзар, ахәмаррала абри иҟами, уажә иаҳҳәап, аӡәгьы игәы иалымсааит, даҽа знеишьак акәын иҳамаз, сахьак дырбаны, ахәыҷқәа уара иҳәа, уара иҳәа, уара иҳәа, нас ицышәҳәа. Уи ажәа аус ауӡомызт, асахьа аус ауӡом. Ҳара уажәы хаҭала, ус ҭаацәашәала, зҵаарак рымоума, зегьы ҳаицхырааны аҭак ҟаҳҵоит, хәмаррак сымоума, ҳазегь араагьы ижәбеит, ҳаицыхәмаруеит. Ҳхы иаҳархәоит еиуеиԥшым акарточкақәа, еиуеиԥшым, уажә иаҳҳәап, зҵаарак ықәсыргылозар, убри азҵаара абас еихшо, дасу хәыҷыцыԥхьаӡа ихшыҩ аҟынӡа инаганы ииҳәарц ииҭаху ирмарианоуп ишиҳәо. Ара дыԥхашьаӡом ахәыҷы, избанзар убри зыҭагылазаашьа имоуп ирмарианы, абри ԥықәслара амҭаӡакәа, идцалан акәымкәа, ихаҭа игәаҳәара иҭаны убыс абри апрограмма аус ауеит. Изгәалҭеит Кама, сара сзын зҵаара дуун, исылшома, исызрызнагома ахәыҷқәа, сара убрахь санхало, убри азы ныҳәак ахь сцозшәа убыс снеиуеит, избанзар даргьы исзыԥшуп. Аԥхьа саналагоз ааҩык ыҟазгьы, уажәы 11 инареиҳаны ахәыҷқәа, маҷк иуадаҩуп ани ахәыҷқәа анырацәоу, аха ахәыҷы гәаҳәара имазар, иҭахны даазар, ари аинтерес аҵоуп, иара изын имариоуп. Убыс сразҵааит, милаҭла, ну, ҳанеицәажәоз зҵаарак рысҭеит ахәыҷқәа, уара милаҭла узусҭада, уан даԥсуа, ахәыҷқәа ирҳәон. Нас убыс агәаанагара соуит, абри ахәыҷы абри аинтерес кны иҵозар, избан изышәҭаху абас абызшәа аҵара ҳанысҳәа, Аԥсны ҳанхоит, ҳаԥсуаауп ҳәа сарҳәеит. Убри сархәыцуа, амашьына самыԥхьаӡеит, саҭамыз, уажә схатәахьы сиасуеит, шьапыла сылбааны сцон, абри ахәыҷқәа исарҳәаз ажәа сгәаҵанӡа инеит, Аԥсны ҳанхоит, ҳаԥсуаауп, абызшәа шԥаҳамҵои, ишԥаҳзымдырракәу ҳәа абас исарҳәеит. Сара даҽазныкгьы исҳәоит, ари ҳапрограмма макьана ихыркәшаӡам, уажәы ахәмаррақәа роуп рызнеишьа аҵара ҳаҿуп. Убыс ирмарианы иҳамоуп абри азнеишьа, ҽазнык уаҵәы санбаниуеи, иахьа исоуз ахәыҷқәа ианбарызназго ҳәа. Апрограмма алыҵшәа, даҽа хәыҷык иагу, иабзоу хәыҷык еиҭа ацхыраара ҳарҭар аус ауеит, ахәыҷқәагьы аҳәара шәысҭоит уажәы, хаҭала шәрацәажәаргьы, џьа зҵаарак рышәҭ ԥсышәала уажәы имазеины ирхианы ҳмааӡеит, зҵаарак шәымазар ирышәҭ, ахәыҷқәа аҭак шшәырҭо жәбап. Аҿар рааӡараҿы акыр аџьабаа збахьоу Аҟәатәи аԥсуа интернат адиректор Марина Қапба арҵара-методикатә центр «Аӡыхь» арҵаҩцәа аинтернат аҵаҩцәа рҿы имҩаԥырго абызшәатә курсқәа аԥеиԥш змоу аҵарадырраҿы ацхыраара ҟазҵо акы акәны дахәаԥшуеит. Ҵыԥх иҳадыргалеит, инеит абарҭ аӡӷабцәа анапхгара, Алиона уанӡагь уа ус луан, ҳаибадыруан, мап шԥарцәаҳкуеи ҳхәыҷқәа ирыхәо акыр ҟалозар, ҳәарада, акабинет рзеиқәҳаршәеит, егьит, дара ишырҳәоз еиԥш, раԥхьа ирцәыуадаҩын специалистцәа рыԥшаара. Ишышәҳәаз еиԥш, ари аҵарадырра аҟны иаҳагьы иуадаҩуп узышьцыло наҟ иныҟаҵаны аҿыц мҩа алхра. Насгьы аҿыц абас ианцәыруго, аԥықәсларақәа рацәоуп, издызымкыло рацәоуп, уи аус аҭахуп даара, абри абас ишеиӷьу, аха аԥышәала, уажә иахьа абрахь сара санаауаз, нас аԥсуа рҵаҩцәагьы снарыҿцәажәеит, абас иахьа иԥылара ҳамоуп, шәара ишԥажәбо, ацхыраара шәынаҭама абарҭ акурсқәа, ҳәарада, аха Алионеи сареи ҳаицәажәараҿы ари актәи аетап ауп, араҟа абри хәмаррыла, цәажәарыла, аудирование ҳәа изыхьӡу убри аметодика иаҳа нас ацәажәара, аҳәара рцәыуадаҩуп, убри азыҳәан убри иахьа иаҳа ихцарашәкит. Сара абыржә иахьа даараӡа сеигәырӷьеит, абра ашәҟәқәа еиқәшәоуп уҳәар ауеит уажәшьҭа. Абри раԥхьа амҩа анылху, нас иагхо-иԥхо аԥышәа ишәнарбеит, ушьҭан ихарҭәааны, уи нас аус шазыжәуа саргьы агәра згоит, иашан, избанзар, Хатуна ишылҳәаз еиԥш, усура аҟынтәи угәы азҳаны уанылбаауа, шьапыла уцозаргьы узгәаҭаӡом, иашан, угәаҟынӡа инеиуеит, ҳаԥсуоуп ахьырҳәаз заҟа ҳаигәырӷьо. Уажәы дара абарҭ ахәыҷқәа саргьы аурыс бызшәа рысҭоит афбатәи акласси ажәбатәи акласси, уажә Маршьан аԥсшәа гәыԥ ахь дныҟәоит, аԥсуа урокқәа ҳарҵаҩцәа днарылатәан дыҟоуп. Аурыс аҟны дара днарыдҩыло иҩуеит адиктант. Ари ԥсабарала ахәыҷы ахшыҩ имоуп, илшоит, аха аҭаххара, агәаԥхара, агәахымшәара иҭатәоуп. Уи азыҳәан аурокқәа рнаҩсан асааҭ 6 рнахыс абарҭ ахәыҷқәа рпрограмма ишарбо ала игәырӷьаҵәа инеиуеит, аӡәгьы шәишьҭалан дшәыԥшаауеит, мчыла дмааит ҳәа шәызҳәаӡом. Уи иаанагоит ахәыҷы егьырҭ абжьааԥнытәи аурокқәа рҟны дыбналар иҭахызар, уаҟа иҽагмырхакәа днеиуазар, иара уи зегь аҭак ҟанаҵоит. Иахьа иҳамоу аметодика аԥсуа бызшәа здыруа дырҵара анаҩсангьы иззымдыруа дырҵаразы аметодика ҟаҵаны аус адулатәуп ҳәа иԥхьаӡоит апоет, ауаажәларратә усзуҩы Дырмит Габалиа. Аԥсуа бызшәа, ҳхатәы бызшәа акәша-мыкәша даара агәкаҳарақәа ҳамоуп, ахьаа ҳамоуп ҳбызшәа аҭагылазаашьазы. Уи цәаныррала иуҳәозар. Аха хшыҩла уахәаԥшуазар, ҳбызшәа амҩа бзиа иануп, ииашаҵәҟьаны. Иааркьаҿӡаны аҵыхәтәантәи 300 шықәса ирылагӡаны ҳахәаԥшуазар, 19-тәи ашәышықәсанӡа абри ауаажәларратә бызшәаны, анхаҩыжәлар рбызшәаны иҟазҭгьы, 20-тәи ашәышықәсазы аԥсуа интеллигенциа рцәырҵрала аҵареи аҭҵаарадырреи рбызшәаны иҟалеит, культуратә бызшәаны иҟалеит. 20-тәи ашәышықәса ус ҳҭысын, иахьа аԥсуа ҳәынҭқарра еиҭашьақәыргыланы азҵаара дуқәа рыӡбара ҳанаҿу, ҳәынҭқарратә бызшәаны иҟалеит. Иара рацәакгьы иӡӡом убри ҳәынҭқарратә бызшәаны иҟалеижьҭеи. Уи иаанаго убри ауп, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы абри азҵаара аӡбара иалагалазароуп, хыдҵаны раԥхьа иқәгылазароуп. Убри рацәак ӡӡом иҟалеижьҭеи. Убри аҟнытә иахьа ҳбызшәа ишаҳҭаху еиԥш, иашоуп, мышкала, мызкала, 10 шықәса рыла иаҳзымӡбаргьы, амҩа бзиа иануп, акызаҵәык ҳара иҳагу, акызаҵәык ауп иҳагу, иҳақәшәо аметодика. Аметодикоуп ҳара проблемас иҳамоу, даҽакгьы, убри аметодика ныҟәызго акадрқәа. Иахьа уажәраанӡа абра ҩашьарақәа иҳамоу, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа здыруа дырҵаразоуп ҳметодикақәа шыҟоу, ҳарҵагатә цхыраарӡақәа шыҟоу, ҳарҵагатә шәҟәқәа шыҟоу. Уи уажәшьҭа иаахҵәаны зегьы иаҳбарҭахеит. Аԥсуа бызшәа здыруа дырҵаразы. Аха ҳара иаҳҭаххаз иахьа, даҽакала иуҳәозар, аԥсуа бызшәа ззымдыруа рзыҳәан аметодикоуп. Иахьа ҳазлацәажәо абра зыӡбахә ҳамоу аметодика убас ишьақәгылоуп, иззымдыруа дырҵаразы. Уи нас еиликаауазар ҟалоит, иаҳауазар ҟалоит, аха ицәажәара уи ала ишьақәгыламзар, абас еиԥш иҟоу аметодикала аус иуроуп. Ааигәа аҳәынҭқарра ахадара аусбарҭаҿы аизара, аилатәара мҩаԥысуан, аԥсуа бызшәа апроблемақәа ирылацәажәон, сааҭла абра аицәажәара ахьцоз, изеицәаҳӡои, иҿыцу акгьы ҳзымҳәаӡеит, ҿыц ԥышәак ҳзаламцәажәаӡеит. Иара ҳаицәажәара зегьы абри иахьа уажәраанӡа иҟаз аметодикақәа рыкәша-мыкәшоуп. Ахәыҷы мчыла идгаланы иуҵароуп, избанзар уаԥсыуоуп, избанзар абри умҵар ада ԥсыхәа умам ҳәа, ус акәымкәа, игәалаҟазаара иақәыршәаны, иара мчыла акәымкәа абызшәа изырҵаша аметодика аӡбахә шамахамзар иаҳзымҳәаӡеит. Иахьа ҳазлацәажәо ус еиԥш иҟоу маругоуп, иҟоуп акымкәа-ҩбамкәа иҵегь аметодикақәа, иҟоуп азнеишьақәа, аха абри аԥжәахақәак ыҟоуп, ԥжәахақәак. Иааилакны, иааилацаланы ақәратә категориақәа рыла иахьа ҳазлацәажәо еиԥш иҟоу даараӡа иҳацәмаҷуп. Убри аҟнытә ара ацхыраара еснагь иҟазароуп, иагьыҟалоит. Уи аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы мацара акәӡам. Аҳәынҭқарра егьырҭ аусбарҭақәагьы иагрыжьуеит уҳәаргьы, уигь иашахом, ирылшо иаҿуп. Аха доусы ҳҭакԥхықәра, доусы иагҳажьуа абри зҳәо аԥхьа снаргылан, доусы иагҳажьуа убри ҳазхәыцып, зегь раԥхьа иргыланы ихадоу убри ауп, хымԥада ақәҿиара ҳауеит. Акызаҵәык абра даҽа ҩашьарак, ҳбызшәа ҳҭахым, аҭаацәарақәа рҿы ирҭахым егьи ҳәа, убригь иашаӡам. Имаҷӡам збызшәа еиқәзырхар зҭаху, зыхшарагьы дзырҵарц зҭаху. Насгьы аӡәгьы имҳәаӡеит, хәыда-ԥсада ҳхәыҷқәа, ҳахшара абызшәа дшәырҵа ҳәа. Мап рҳәеит. Идшәырҵа, ирықәшәо аметодика ҳадыжәгал, ахарџьгьы ҳхахьы иаҳгоит, акгьы ҳаигӡаӡом рҳәеит. Ҳахшара рзы, урҭ рыхшара рзы абри шәара ишәылшозар ҳәа абас еиԥш ҳауаажәлар аҿы агәалаҟазаара бзиа ыҟоуп. Нас изҭаху идҳарҵап, изҭахым, нас уи уаҵәы-уаҵәашьҭахь уи азҵаара аҟынӡагьы ҳнеип. Абызшәа адырҵараҿы апроектқәа рацәаны ианыҟала, хымԥада, еиҳау алҵшәақәа ҳауеит. Уаҟа иҟалоит аԥышәа аимадара иаднагало рхыԥхьаӡарагьы маҷхом ҳәа лыԥхьаӡоит арҵара-методикатә центр «Аӡыхь» аиҳабы Кама Кәыҵниаԥҳа. Аҵыхәтәаны апроект ала ашықәс азы аус зыдулаз Аҟәатәи аинтернат аҵаҩцәа абызшәа аганахьала ирауз адыррақәа аадырԥшит рырҵаҩцәеи дареи реиҿцәажәарала. Шықәсык иназынаԥшны аус зуаз апроект алҵшәақәа шамоугьы, хымԥада, абызшәа аларҵәараҿы аԥхьаҟа иҟаҵатәу акыр ирацәоуп. Фаина Матуаԥҳа, Торник Амичба, Абаза аканал азы.